Horlama aslında kişinin kendisine zarar vermediği düşünülmekteydi. Yani bu ne demek? Kişi horlarsa horlasın, kendi vücuduna herhangi bir zararı yoktur. O zaman sorun da değildir. Fakat horlama etrafındaki insanlara sorundur diye bir bakış açısı vardı. Fakat son yıllarda horlamayla beraber uyku, rahat uyuyamaması, horlamaya bağlı boğazda kuruma ve sabahları uyandığında baş ağrısı, boğaz ağrısı gibi şikayetler olduğu için artık horlama hem kendisine hem de etrafına zarar veren bir sorun olarak ortaya çıkmaktadır. Horlayan kişiler hem tatillerde hem iş gezilerinde istenmeyen oda arkadaşları olurlar. Eşler çok ciddi bir şekilde sıkıntı yaşarlar. Bu yüzden horlama aslında göz ardı edilen ciddi bir sorundur.